who no, comes here yeah. visiting. Mm-hmm. Oh, okay. Yeah. Mm-hmm. Yeah, guys, you met. Could you congratulate him with his birthday and then ask how old is he now? Ah, kõigepealt tahetakse teada, et kui vana te praegu olete. Oi, tänasel päeval 81. He has today the 81st birthday. Aga võib-olla räägite neile üldse lähemalt, et mis see metsavendus nagu selline on ja et no, nad seda ajaloolist tausta tõenäoliselt ka ei jaga eriti. No ja, ma olen selle kohta juba raamatus kirjutanud, nii et seda raamatu ümber jutustamine tuleb jaga pikki ette, aga seda ma muidugi teha ei saa. Ma räägin teile siis niisugune hästi lühidalt. Mm-hmm. Yeah, he has written also a book about yes. This forest brother life, yes. And now he will briefly explain what it is. Okay. Yes. Is it possible to hold the microphone? Ah, okay. Ah, see. Ei, ma lihtsalt lähemal. Ah, lähemal. Jah, lähemal, jah. Ma kardan niisuguse asju. Ei, ta ei ole hullu. Ei ole hullu. No nii, algame siis sellega, ajaloolise ülevaatega. Eesti on üks maa, mis alati on olnud võõraste rahvaste vallutusobjekti. There has always been a kind of occupation in Estonia, he says. Juba vanadest aegadest peale, alates ristirüütlitest ja venelastest, ristirüütlid tulid hiljem, aga venelased on alati siia teinud röövretki. The Russians have always done rope trips here. But afterwards there were also this who bring that that religion, Jesus and mm-hmm. so how are this? Christianity? Christianity, yeah. Christianity, who brought that to Estonia? In Estonia was Tara religion, but yes. Then it Crusaders. Was, yeah, Crusaders, yes. Afterwards, but at first the Russians. Jah, kui venelased tulid, siis nemad tegid niimoodi, et põletasid külad maha, röövisid maa paljaks ja läksid jälle tagasi. If the Russians came, then they burnt down all the farmers' houses and picked everything up and with them, which they could, and then went back. Mm-hmm. Ja inimesed pidid siis metsa põgenema. And then the people had to run away to the forest. Yeah. Seal oli nende varjukoht. There they had the shelter. Sellepärast, et külad olid üles leitavad. Külad mm-hmm. leiti üles teede kaudu. Mm-hmm. Aga kui inimene põgenes metsa, siis sinna jälgi ei jäänud. Mm-hmm. Because the farmer houses groups, they were like easily find. But when the person went to forest, then it was not easy to find him or her. Mm-hmm. Niimoodi, aga kui inimesed põgenesid siis nagu enne metsa? Enne, jah, sellepärast, et naaberkülad pandi põlema ju ja tulekahjude suits oli ju näha. Mm-hmm. They saw the burning neighbor like houses or groups of houses far away and then run quickly to the forest to save their lives. Mm-hmm. Mm-hmm. Niin, aga kui tulid ristirüütlid, siis nemad tulid juba sõjaga. Niimoodi, et nemad ei kavatsenudki ära minna, vaid tulid maad vallutama. Mm-hmm. But when the Croatians come, then it was the real war. Because they didn't go back. When who came? The who? This who brought the Christianity. Ah, the Crusaders. Yeah. Ristirüütlid tulid siia umbes 1200 aastal 1200. Mm-hmm. About 102,000 was the year when the Christianity brought to Estonia. Mm-hmm. Ja see
Valloitussõda kestis 27 aastat. And it Christianity war lasted 27 years. See kanti valutati, see minu kodukoht siin ümbruskond ja see Lätimaa ääri ja kõik see valutati juba 1226 või millegagi niimoodi, et enne seda maa täieliku valutamist. Before the, see on kogu Eesti siis. Jaa, jaa. Before the whole Estonia was occupied, before that about the year 1226, this Hargla and all the places around it in the South Estonia was occupied by this who brought the Christianity. It was like the first place in Estonia which was occupied. Sakslased hakkasid siin või ristirüütlid hakkasid siin ehitama kindlustusi, kindlustatud linnuseid, sõjalisi tugipunkte ja losse. Kas need ristirüütlid need olid? Ei, need olid teised juba olid sakslased. Ristirüütlid, no need on enamuses sakslased olid nad aha, kõik. Aha. Those who brought the Christianity were almost the German. Mm. And they started to build castles here. Yes. Aga venelased ei leppinud sellega, jatkasid ikkagi oma röövkäike. But Russians complained about it and didn't stop their rogue trips here to Estonia. Eestlastele ei olnud sel ajal midagi ütelda. Venelased ja need ordu riigimehed omavahel sõlmisid küll mitte kallale tungi lepinguid, kuid nendest ei peetud kinni. The Estonians had no word to say these times and the Russians and Germans they did some deals not to bother each other. Yes. But it didn't work. Kõige raskem sõda oli Liivi sõda. Ja Liivi sõda algas 1588 the Liivi war started and it was the hardest 1588 and it was the hardest war at all. See sõda kestis väga palju aega. Ja sinna sekkusid siis venelaste sissetulek, tungi algas. Ja siis sinna sekkusid orduväed said venelaste käest lüüa, siis sekkusid poolakad oma vahel, oma jagu. Ja lõpuks tulid siis rootslased. Ja rootslased suutsid sanat kõik siit välja tõrjuda ja siis oli peaaegu 100 aastat rahuaeg. In this Liivi war there were Russians and Germans and then at the last Swedes came and then after the Swedish invasion there was about 100 years peace in Estonia. Rootsi vallutus. Rootsi aega peab meie rahvas kõige paremaks. Siis kohelti meid kui inimesi. The Swedish period is the best in Estonian history because then the Estonians were treated like humans. Rootsalased asutasid Tartu ülikooli, see on teile teada. No võt niimoodi. Aga ma pean siiski ajas natuke tagasi minema ja rääkima sellest, mis peale Liivi sõda juhtus. Peale Liivi sõda korraldasid rootslased siin maa revisjoni. After Liivi war, the Swedes did here like maa revisjoni. Land revisjoni. This landscape revision.
Se oli 1638. It was 1638. Ja siis oli sellest ümbruskonnast nii palju inimesi ära tapetud ja ära hävitatud, et väga vähe oli järgi jäänud. Kas selle maa, selle revisjoni siis? Ja maa revisjoni. Siis kirjutati üles ainult seda, mis sõjast oli järgi jäänud. This land revision, it is that they wrote down the nimed siis nagu või? Ja, millised mõisad olid tookord, millised veskid, millised järved kuulusid ja siis muidugi territoriumi. Inimesed võeti arvesse. Meessoost kodanikud, meessoost inimesed, aga naisi arvele ei võetud. During this land revision they wrote down like all the war damages, like how many buildings there are after the war, which rivers, which castles, and also wrote down the names of the peoples, but not the names of women, only the names of men. Mm-hmm. Who had been killed? Who had remained. No ja nii see asi oli. Ja siis algas, no seda vasta olete teadnud, kui ajalugu õppinud olete põhjasõjast, olete kuulnud. Mm-hmm. Kui algas põhjasõda, siis rootslased panid siin kõvasti vastu. Siin lähedal metsas on üks niisugune koht, kus Rootsi sõjavägi oli terve talve siin. Mm-hmm. And after that started mingi ingliskele põhja war. Yeah. And mis oli Rootsi sõjavägi oli siin? Rootsi sõjavägi oli üks talv siin talvel siin koha peal. Here near the Hargla is a place in the forest where Swedish soldiers stayed over winter. Sellest ajast on jäänud ühele ojale nimi, kus ääres nad olid ja hobused jootsid seal. Ja siis on jäänud ühele järvele nimi, mida nimetatakse Raudjärv. There are some names of a lake, which has remained from that period when the soldiers... Rootsi oja. What is it? Not river, but a very small one. Stream? Yeah, Swedish stream is such a place here near Hargla. Nii. See on siis kõik, mis ma teile praegusel ajal rääkida. Aga selle metsavendluse kohta nad tahavad nüüd kindlasti lähemalt teada. Metsavendluse kohta? Jah. Noh, metsavendlust on meil alati olnud. Aga teie kohta nüüd just? Minu kohta. Konkreetselt. Ma võin selle kohta nii palju ütleda ainult seda, et metsavendlust on alati olnud sellepärast, et kõik ei ole võõrastele alistunud. Oli neid inimesi, kes ei alistunud. Ja nemad põgenesid metsa, sellepärast, et nendel ei olnud mujal enam eluvõimalust. He says that there has always been some forest brothers in Estonia, because there is always been some persons who are who don't like the foreign order or who like this mess oleks. Milles asi saksa keeles? Ei, saksa keeles ma ei oska ka öelda. Aga nemad saavad saksa keelest aru. Ei, nad German, you know? Jah. Ja tema saab vist aru. Kuidas see on nagu vastu hakkama? Widerstand. Ja. Like rebel. Yes, okei, tuli sõna meelde, jah. Sopratevlenie. et there has always been persons who want to like rebel this against the foreign invasion, and they had no place to go, and then they went to forest. Yes.
Okei, niin, nyt sä vedä siellä. No nyt mä ei haka teille Venäjän revolutsioonista rääkkimään 1917. Kesällä tekit ja kesällä tekelläset olit. Sellaista rääkib teille se Tartu professori, kes alatte raadios esineb. Illar Valamets. Ei. See jõuti. Ei tea. Tema on ju alati raadios esineb. No küll ta räägib, ja. No. Aga see teie konkreetne... Minu konkreetne minek toimus niimoodi, et kui 1939. aastal Eestile peale sunniti Venema poolt ultimatiivselt leping, et Vene väed siia sisse lasta. There was an ultimate deal Russia said to Estonia that Estonia must allow the Russian soldiers to come here. It was the year 1939. Yes. And then, ja te läksite siis? No. Siis meie riigimehed palusid igalt poolt läänest abi. Aga appi ei tultud kusagilt. Then our politicians asked for help from every foreign countries in West Europe, but nobody came to help us. Ja meile, noortele, kes me olime sündinud Eesti Vabariigis, oli see hirmus löök, et vastu ei hakatud. And these young guys who were born during the Estonian Republican period, like he himself, it was very, they didn't understand how it was so that nobody rebelled. Ja niimoodi siis venelased mursid ka seda lepingut, Tartu rahulepingut, ja 1940, 16. juunil Eesti venelaste poolt okkupeeriti. And the 16th June 1940, Estonia was occupied by Russian soldiers. 1940. Ja okkupeeriti. Ja selle aasta jooksul, ühe aasta jooksul, okkupeerimise momentist, kuni sõja alguseni, suutis venelane ära hävitada kõik meie riigi juhtkonna. Vangistati, lasti maha, perekonnad küüditati ja ühe aasta jooksul oli meie... Mis aastas on siis 40-41? See oli 40-41. And... Juuni 41. And during the period June 1940 to June 1941, the Russians damaged all in Estonia and mis need viidi Siberisse siis? Kõik riigi tegelased, omavalitsus tegelased, sõjaväejuhid, kaitseliidu juhid, politsei ja isegi kuni viimase vallavanemani viidi Siberisse. And they brought to Siberia all politicians and all persons who had militär money or no rikkamad viidi ka. Ja rikkamad ka. Who had kind of machines maybe or something and had a little bit money then or went to Siberia. Peamiselt töösturit ja rikkamat talumehed. These farmers who were rich is also went to Siberia. Ühe asja pean veel täpsustama, kui 40. aastal
juunis venäläiset sisse tulid, okkupeerisid Eesti, siis anti niisugune käsk, et kõik relvad ära anda. Kõik relvad korjati kokku. 40, jah. Jah, 1940 juuni. Eestlaste relvad, kõik pidi ära andma. And 1940 the Russians said to Estonians that every Estonian had to had to give to Russians all their guns. Ja siis läks terror lahti. Algas sõda, jah. Ei algan sõda. Algas eestlaste hävitamine. Esimeseks ohriks sai kindral Laidoner, kes selle käsu, venelaste käsu Eestile täitmiseks avaldas. Aga võib-olla selles suhtes, et ma ei tea, kas seda nüüd, et aga millal siis teie sinna metsa läksite? Metsa läksin, selleni jõuame kohe. Selleni jõuate, okei. Okay. Selleni jõuame kohe. Siis ma ütlen, and... Then they, kuidas, mis see hävitamine te mõtlete siis tapma nagu? Noh, vangistati kõigepealt viidi Venemaale ja tagasi neid pole tulnud. Nagu ikka seda Siberisse viimine? Jaa. And then in Siberia they put Estonians into prison. Niimoodi, kui algas sõda? 44. Ei, 41. Nii. 22. juuni 1941 algas sõda. Siis Eesti rahvas oli ilma juhtideta ja paljakäsi. And then when the war started in 1941, then Estonians were they had no guns and they had no persons to rule them, to rule all the soldiers. Yes. Ja siis järgnes Stalini kõne 3. juulist, kus kästi, kus anti käsk hävituspataljonidele taganemisel kõik ära põletada ja hävitada, et vaenlasele ei tohi jääda mitte mingisugust toiduaineid, ei kütust, isegi karjat pidi ära ajama ja hooned maha põletama, et päevarju jääks. And see oli Stalin, jah? Stalini 3. juuli kuulus kõne. And then Stalin, it is a very famous speech of Stalin in the 3rd July, mis on siis 1941. Then he said that the soldiers must burn down all the houses and take off the food and there is no thing allowed to Estonians. Ja nüüd algab siis minu metsaminek. Mind taheti mobiliseerida Vene armeesse, Puna armeesse. The Russians wanted him to mobilize to the Russian army. Aga see üks aasta Vene valitsuse all oli minule nii hirmsasti mõjunud, et mina nendega kaasa ei läinud. But one year living under the Russian government has affected him so much that he didn't go to the Russian army. Meie läksime metsa. Et kes siis veel? Enam jagu sel noortest meestest, kes mobilisatsiooni alla kuulusid. Aha. 1920 kuni 25 kuulutati mobilisatsiooni välja 5 aasta käiku. Sündinud. And most of the youngsters then went to the forest and didn't go to the Russian army. Meil ei tulnud kaua oodata. Meie olime küll ilma relvadeta, kuid me hoidsime ennast kõrvale ja meil oli väga vähe relvi. Nii et meie ei jõudnud neid rünnata, venelasi. They had, kas mingid relvad siis olid ikka või? Olid ikkagi, mis olid peidetud salaja.
they had hidden some guns, and they had some guns, but very few of them. They don't have enough guns to go against the Russian army. Siis tulit saksalaiset. Ja saksalaisi voitti vastu siin kuin vapastajat. And then the Germans came and they were those who brought freedom. Yes. Eesti miehet läksit koos saksalaistega ylejäänyt Eestit vapastamaan. Then Estonian men went with Germans to free Estonia. Ülejäänud Eestimaad. Ma mõtlen, et Põhja-Eestit. To free the North Estonia. Aga mis siin lõunas siis oli? Lõunas kuni Tartuni omakaitse vabastas terve selle juba enne sakslaste tulekut. In South Estonia until to Tartu see nagu siis eestlaste omakaitse. Jaa, jaa. The Estonian men kind of organization had brought freedom here, and these Russians had left here. So were the Germans here? Ei, siin olid siis ikka eestlased. Siin ei olnud sakslased ju. Siin ei olnud enne sakslasi juba löödi Lõuna-Eesti puhtaks. Siin olid siis ikka omamehed. Omamehed, jah. No, these were Estonians. Okay. They freed the country and no Germans. Ja siis, kui sakslased tulid, siis sõditi sakslastega koos, kuni Eestimaa sai vabastatud. And then when the Germans came, then Estonians and Germans fighted against the Russians until the whole Estonia was a free country. Meie lootus oli niisugune, et Saksa riik taastab meie iseseisvuse. They hoped that the German state will... meie vabariigi. Mis see taastama on? Will bring back the Estonian Republic. Aga sellest ei saanud asja, sellepärast sakslased ei lubanud seda. But it didn't work again. Ja siis oligi niimoodi, et oli kavatsus oma kaitse täielikult likvideerida sakslastele. Ja Eesti oma kaitse. Ja Eesti oma kaitse. Et relvad ära anda ja minge koju ja kõik. Aga sellest ei saanud midagi. Sellepärast, et metsad olid täis Vene punaarmee põgenike ja neid kommuniste ja sakslased nendega toime ei tulnud. Then the Germans said that all the Estonian soldiers, there was a kind of unit, yes. That they are pointless and they have to give away their guns, but... in the forests olid siis need venelased, jah? Jah, metsastas olid üksikud venelased. Yeah, in the forests there were few Russian soldiers and ja siis need sakslased ei oleks saanud nendega hakkama. Sakslased ei saanud nendega hakkama, need oli vähe vägesid. Sakslastel, jah? Jah. Ja venelasi oli palju. Ja venelasi on ikka igal pool. But the Germans couldn't manage with these Russian soldiers in the forests. Ja selle tagajärjel jäeti meile relvad kätte. Metsavendadele. Metsavendadele ja omakaitsele. Metsavennad tulid siis metsast välja ja moodustasid omakaitse. Kas omakaitse moodustuski metsavendad? Ja just. Oh. This kind of unit Estonian soldiers, kas nemad siis vabastasid selle enne selle ka? Jah, just. This, which I talked about, this was the unit of Forest Brothers. Forest Brothers also brought freedom to this South Estonia. Yes. No nii. And they fought the Russians in the forests?
Ja venäläistä vastuu võitlesitte ka metsades? No, venäläistä vastuu me võitlesimmekin. Yes. Mm-hmm. This was the main goal. Kuni Eestimaa oli puhtaks tehtud kõiki, et neid enam siin ei olnud. Mm-hmm. Until all the Estonia was free from Russian soldiers. Ja... Aga sakslaste vastu ei olnud? Ei, sakslaste vastu meie ei sõdinud. No, not against the Germans. Ja. Sellepärast, et sakslased olid meile liitlased, ainukesed, kes meile relvi ansid, et kommunistide vasta sõdida. Mm-hmm. Ainukesed. Mm-hmm. Mitte keegi teine meile relvi ei annud, meie kuskilt mingi tabi. Aga sakslased ütlesid ju ka kord, et te peate kreevad ära andma. Ja ütlesid alguses. Mm-hmm. Siis nad lootsid ise oma jõuga hakkama saada, mm-hmm. aga pärast nägid, et sellest ei tule midagi välja. At first the Germans said that this Forest Brothers unit, it's pointless and they have to give away their guns. But when they saw that... they are not able to manage the Russian soldiers, then the Germans started to give some guns to Forest Brothers. Kogu Saksa okkupatsiooni aja, kuni 44. aastani, kui venelased uuesti siia sisse tungisid, oli kohalik võim oma kaitse käes täielikult. Mm-hmm. Until the 1944, all the Estonia belonged, all the power in the Estonia belonged to the Forest Brothers Union. Sakslased olid ainult linnades. Because the Germans only were in the states. Linnades väikse... No, states, cities. Väiksed garnisonid ja komandantuurid. Aga maal oli võim täielikult But oma kaitse käes. On the countryside, the whole power belonged to the Forest Brothers. Ja siis, kui venelased uuesti tagasi tulid, 44. aasta alguses... Then in the beginning of 1944, Russian army... Leningradi juures murti läbi rinne. Leningradi juures murti läbi rinne. Mis on? Seda ma nagu... No tulid tagasi. Jaa. Siis mobiliseeriti kõik eestlased Saksa sõjaväkke, et hakata vastu venelastele. All the Estonians had to go to German army in order to fight against the Russian army. How many Forest Brothers was this time? Kui palju oli neid metsavendi sellel ajal? Metsavendi ei olnud siis enam. See metsavennad olid ju sõjaväes, sõdisid kõik nende ei, vastu. Enne seda, kui nad olid. Enne seda. See oma kaitse, palju seal oli? Oma kaitse. No ma ei tea seda ütelda, kui palju oli igatahes 50 000 mehe ümbri küll. About 50,000. 50,000? 1,000. 1,000. 50,000, yes. 50,000, yeah. 50,000? Niimoodi. Ja siis kui mobiliseeriti, siis oli meid veel rohkem ja meie sõdisime siis nii kaua. Aga miks te siis läksite sinna sellesse? Sõtta vaja. Jah, armees. Miks te lasite ikka ennast mobiliseerida? No aga mis meil oodata oli? See üks aasta näitas meile, mis venelased meiega teevad. Mm-hmm. And then when all Estonians had to join the German army, then this... Forest Brothers Union like disappeared because they all went to German army. Mm-hmm. Vot nii oli asi. Mm-hmm. Ja siis me sõdisime kuni oktoobrikuuni. Mm-hmm. Oktoobrikuuni oli viimane minu rindele olek. Juba Pärnumaale taganesime. Mm-hmm. Ja siis ei olnud muud valikut, kui metsa minna. Eestimaad enam ei olnud mida kaitsta. Sakslased taganesid siit välja. Ütelge näile nüüd. Jah.
and October. October 44. Yeah. Then they fighted against the Russians till October 1944. Aga siis venelased olid nagu tugevad, ja. Venelased tulid sisse, ja. Yeah, but Russian army was very strong and they just occupied Estonia and they Germans and his Forest Brothers, they had to go back. Yes. And then Germans leave the Estonian country, go away, and then the Forest Brothers had nothing to do because they there was no Estonia country anymore. Mm-hmm. And they had nothing to defend, and then they decided to go to Forest. Niimoodi. Ja siis ei ollut meil muud, kui osa läks sakslastega kaasa meid, aga see oli vähe. There was a part of Forest Brothers who went with the Germans, okay. But it was a small part. Nemad sõdisid Saksamaal kuni sõja lõpuni. Teate, kui palju neid läks kaasa? Oi, ei tea. No idea. Aga meie ülejäänud läksime metsa. Nii. Sellepärast meie teadsime, mis meid ootab. No nii. Ja sellest ajast saadik olin ma metsas 8 aastat, 1 kuu 7 päeva. See on siis 44. aasta oktoobrist. 44. aasta oktoobrist kuni 52. aasta 11. novembrini. See oli 8 aastat. 8 aastat, 1 kuu 7 päeva. And then, starting the October 1944, he was in the forest 8 years, 1 month and 7 days. 1 kuu ja 7 päeva. Ja. 8 aastat, 1 kuu. Mm-hmm. Ja siis... Sorry, when was that? The starting October 1944. What did you say? 1 month and 7 days? A year? Or? 8 years, 1 month and 7 days. Ah, yes, totally. He knows very exactly. Nyt ma räägin teille, kuidas ma haavata sain. Mm-hmm. Now he is going to talk about how he get hurt. Mm-hmm. See oli 45. aasta oktoobris. It was the October 1945. Sõda oli lõppenud. The war was over. Aga sõda Baltima metsades kestis. But the war in the forests of Balticum lasted still. Yes. Continued, yes. Siin Läti piiri ääres oli kümneid mehi, kes olid relvastatud ja kes olid metsavennad, nii eestlasi kui lätlasi. Palju neid siis oli umbes? Mitu kümmend meest. Here around the border of Lithuania there were more than... Latvia, Läti piiri ääres. Te ütlesid Leedu. Latvia, yeah. There were palju siis umbes 10-20. Oi. Rohkem. Ikka 50 meest küll. About 50 men, these Forest Brothers. Who all had guns with them. Only 50. Meid toitsid talumehed. Farmers gave them food. Sõdisime sellega, mis sõjast järgi jäänud oli. Relvad laskem on. They fighted with things that had remained from the war, some guns and laskem on. Munitsioon. Munition. Mm-hmm. Niimoodi. Ja siis
Se Eesti-Lätti piiri äärne ala on yksi suur mets. There is a very big forest around the border of Estonia and Latvia. Aga seal on üksikud talud metsa sees. But there are a few houses around the, in the forest. Ja metsavendade võim oli nii suur, et mitte ükski kommunist sinna nena ei julgenud tõsta. But the power of the Forest Brothers was so big that no communist dared step there in the forest. Aga siis organiseeriti meie vastu sõjakäik Eesti poolt, Eesti Valgast. Kas need venelased siis või eestlased? Jaa, venelased. But then, you know, there is a city Valga. Half of it is in Estonia and half of in Latvia. Yeah. And from the part which is in Estonia, Valga, there a group of Russian men organized NKVD. No see, ütle neile vist midagi. Yeah. Organized fighting against the Forest Brothers. Ja siis oligi niisugune asi, et meie ei teadnud seda karta. But the Forest Brothers didn't know that the Russian men are coming. Ja mina olin esimene ohver, kes kukkus nendel ette. And he was the first victim who fall down in front of the Russian army. Yes. Meid tulistati lõhkavate kuulidega. They were like shoot with the eksplosiive. Eksplosiive. Punase otsaga, nendel kuulidel on punane ots märgit, lakiir punane. Red top and it's like explosion. Rahvusvaheliselt. Yeah, kui läheb pihta, siis plahvatab, jah? Jah. Yeah, when it hits, then it explodes. Rahvusvaheliselt on see keelatud. Internationally it is forbidden to use them. Aga venelased tarvitasid meie vastu lõhkevaid kuule. But Russians used... Siin on üks kuul, see on terve, 10 grammi. See nagu on kasutamata, jah? See on kasutamata. It is one which is not used yet. Ja see on lahti võetud. See esimene osa on lõhkeainet täis. See punane. Ja see osa nii palju siit. Lõhkeainet täis. This red top here is the... Sprengstoff. Yeah. Ja siin on kuuli tagumine osa. Siin on nõil sees. And it is the backside of this. Mm-hmm. And here in it is a needle. Okay. A needle. Vot nii. Yeah, miks see nõel vajalik on? Nõil jookseb sinna sisse ja paneb plahvatama selle lõhkaine. This needle runs to that red top and then... The explosion starts. Ja kui kuul on plahvatanud, siis juhtub niimoodi. Mm-hmm. And it is the kuul, which has exploded. Mm-hmm. Ja see, niimoodi ta plahvatas siin sees. See ei ole see kuul. Mm-hmm. See plahvatas lahti võtmise juures. Ma võtsin neid lahti. Aha. Aga mina sain sellega vastu käe luud ja käe luu purustas täielikult. Mm-hmm. And this one of such things... hit him this bone here. Mm-hmm. Haav oli mürgitatud, sellepärast see lõhkaine on väga mürgine.
this is very poisonous, and so the arm. Yeah, and ja 10 päivä ei saanut mitte kusagilt arsti. And then during 10 days he couldn't go to the doctor. Haiglasse minna mä ei saanut. Sellepärast meidät oleks siis kohe maha tapetud. He had no possibility to go to hospital because then all the Forest brothers would have killed him. Would have killed. Oh. Ja minulle toodi arst niimoodi, et kutsuti kuskile välja üks noor doktor, noor tüdruk oli, ja siis üteldi talle, seoti silmad kinni ja toodi salaja. Mm. Somebody brought him a doctor, a young girl, and the doctor's eyes, you know, were covered. Yes, covered. So she could see, couldn't see, and doctor ei teadnud, kellega tegemist. And the doctor didn't know who her patient was. Mm-hmm. Ja tema tegi siis ühes talumajas selle operatsiooni ära. And she did an operation in one farmer's house. Mm-hmm. Kus juures oli meil julgestus kõva. Meil oli tookord 2 kuulipildujat ja 18 meest. Siis oli julgestatud. See maja oli julgestatud salaja metsa sees. Aha. This house, around the house there were 18 men and two those machines which throw out MG. Maschinengewehr. Yeah. Yeah. Machine guns. Yeah. Throw out the Mm-hmm. Ja peale selle veel igal mehel oma relv. And every man had his own gun also. Niimoodi. Ja, ja peale julgestus oli vajalik. Julgestus oli vajalik, sellepärast ümbruskonnas oli jo harang. Mm-hmm. Ümbruskonnas oli jo NKVD harang. Need on need venelased siis, jah? Venelased, jah. Mm-hmm. Selleks oli julgustus vajalik. Ja siis peale operatsiooni viidi mind metsa. And after the operation he went back to forest. Mm-hmm. Pandi kuuse alla lamama koos kandaraamiga. They put him lying under the tree with that you know, these things you put patient on and scary. Okay. Yeah. Ja seal ma siis olin 2 ööd päeva. And there he was, it is, see on 48 tundi siis. Yeah. There he was 2 days and nights, it makes 48 hours. Lumi tuli maha. And snow came down. Snow? Ja teised, yeah, ja teised ehitasid punkrit. And others were building a punker. Ja siis, kui oli punker valmis, siis viidi mind punkrisse sooja. And when the punker was ready, then others brought him to punker when it was warmer a little bit. No ja. Ja siis me saime seal elada selles punkris 2 kuud ainult. And in that punker they could live only 2 months. Mm-hmm. Siis hakati lätlaste perekonna liikmeid nii hirmsasti tagakiusama ja piinama, et 2 meest meie hulgast mm-hmm. otsustasid end kätte anda. Läti mehed siis, jah. Ja Läti mehed, jah. Then, kes piinasid venelased? Venelased, jah. Then the Russians started
Venäläisten karistussalkku oli väljas jo koko aeg. Then the Russians started to damage the members of the family of two Latvian forest brothers. And this hurt caused to the family was so much that two forest brothers from Latvia decided mis on siis nagu välja anda ennast otsutasid legaliseeruda decided to go out from the forest ja meie teised meil ei olnud muud teha kui sealt ära minna and others they of course had nothing to do than leave that place ja me läksime kõik laiali and they üle Eesti siis või ei üle selle ümbruskonna And they all like spread over yes. The nearby forest. Yeah. Yes. Minul oli juba nii palju jõudu, et suutsin käia. And he had a strength enough he could walk. Aga haav oli lahtine. But this was opened and bloody. Ja siis ma jõudsin juba püssi kanda ja nii ma siis tulin üksinda Eestisse. Oot, enne olite te Lätis siis? Enne olime Lätis, see punker, suur punker oli Lätis. Ja see tulistamine oli ka Lätis? Jah, tulistamine ka Lätis. Siin piiri ääres siis? Jah. Hitting the hand and all this building the bunker and it was near the border but it was in the territory of Latvia and then after the men spread all over the forest then he was strength enough to carry the gun and so he alone went back to Estonia. Ja mul oli tuttavaid nii palju ja kohti, kus mind varjati. And he had very many acquaintances and places where he could have a shelter. 45. aasta jõulude ajal ma olin ühes saunas, metsavähi saunas. During the Christmas 45. Ja. 1945 he was in a sauna, which belonged to metsavähi. Metsavähi, ja. Forest keeper. Ja metsavähi tütar tõi mulle sinna süüa. And the forest keeper's daughter brought him some food to the sauna. Tookord olid inimesed rahvusmeelsed. Then at that time Estonians were very nationally feel very patriotic. Patriotic. Yeah. Ja tema elab veel praegu. Metsavend. Ei, see, kes mulle süüa tõi. This daughter who brought him food is still living nowadays. Ma olen teda külastanud. He has visited her. No ja nii see asi siis läks. Ega meie jõud ei olnud nii suur, et venelasi rünnata ja siit välja ajada. The forest brothers power was not big enough in order to fight against the Russians and to pull out them from Estonia. Meie ootasime seda momenti, et ükskord lääne riigid saavad aru, kes nende liitlane on. They waited for the moment
that West European countries would understand who is there, who is really in union with them. Aga seda momenti ei tulnud. But this moment didn't come. Ja meid tapeti peaaegu kõiki maha. And need metsavennad. Jaa. And almost all forest brothers were killed. Meid on väga vähe järgi jäänud, üksikud mehed ainult. Palju on umbes? Meid elus veel või? Jaa. Väga vähe, nii palju. Viis. Jaa. Praegu. Jaa. Now only five forest brothers are alive. Niisugune on see lugu. Mm-hmm. Ja mida te siis veel küsite? Now he has told his story and he wants to know what are your questions. Yes. I would very much like to know if the... Sie können fragen, Fragen stellen und ich werde antworten. Ambition, ja. Ei räägi vist. Wie ist das? Wie ist das? Mis see on või? You want to know what is it? Yeah. Tahab teada, et mis see on. See on siit metsavendade käevarre peal. Kõigil oli selline. No jah, enamastus. Every forest brother had such a sign here. Aga mida see nagu sümboliseerib? See sümboliseerib vabaduse võitlust. Et it symbolizes the fight for the freedom. Sellepärast.